A hi rhandzaneni. Mavunwa bulelo ra varhandzani ku bya manyoro ya rirhandzu i mavunwa bulelo ra varhandzani mo sola ntsena vanhu va ake miti lomu mavunwa bulelo ra varhandzani mi ngo swi sola mara va nga swi hlangi vanhu hi mavunwa van'wanyani va vuyeriwi mi ngo swi sola va teki na vasati i xitimela lexo tshamisa mhani vukati na nyamuti papa vese xi xava xitimela xi nga kandzisa mhani vukati na nyamuti papa vese xi xava xi va tsambile khuchukhuchu xitimela xa malati ku na xo famba sa vese xi xava leri hi ku namuntlha va byi thomosi ku hemberiwa se va kandze vukati leri hi ku namuntlha va byi thomosi hi ku hemberiwa se va kandze vukati u hembelana wesesika rirhandzu papa va hemba za va wina wasati hi ku twa ku na mhani va byi rikinyile van'wani va catile swi sukaka ku hembelana sweswi vo kuga swin'we va seza va xi xava xitimela mi ri vona vatukulu swi sukaka ku hemberiwa ku tele ku bya n'wana nga ka rirhandzu Miri mavunwa i furuka rirhandzu ku bya manyoro ya rirhandzu mazwipi i quva ra rirhandzu man'wa mavunwa ya cheleta rirhandzu a hembelana n'wananga ka rirhandzu twana timfefe wesesi ka rirhandzu kasi wa yina ni nga ku kumangi khale loko u ni dyisile nge ta pfuleka tanga ni ni nge hanyi handle ka wena mama hi ta lahlana ni nge ku tshiki ka tanga futhi na kan'we ni nge zi ni ku vavisa wekata mina ni ta ku xavela mali phela hi wena ntsena la mbilwini ya mina ku ve tshengwe ra xihundla ri tlhemula xivala but I will die for you wekata mina ku ve munhu wa kona chava na xipululu hi ku bya manyoro ya rirhandzu lawe mavunwa ya cheleta rirhandzu hi ku bya manyoro ya rirhandzu man'wa mavunwa ya riyeta rirhandzu hi ku bya manyoro ya rirhandzu hi hanya hi mavunwa wesesika rirhandzu hi ku bya manyoro ya rirhandzu wo pfumelela swo tala swi ti endlekela Buku ya vutomi bya mina leyi i buku ya vutomi bya mina vana va mina twanani na hi hlaya yingisani ta vutomi bya mina va ni bambisi ngopfu vananga vanhwanyana a va chava vusiwana chakayi ni ale hi vo talo vananga vanhwanyana a va nyenya vusweti bya kayi va dyile ne mihlava a swi va fambela kumanzingi a ya va khulumela swa vanhwanyana swo popana kunene hikumanzingi a ya va khulumela leyi i buku ya vutomi bya mina i buku ya vutomi bya mina kumbe hi ringasa va nga vuyi vo talala Ramaphosa nga n'wi tekela nsati leyi i buku ya vutomi bya mina i buku ya vutomi bya mina kambe hi vusiwana a va ni bambisa va vona Kwala kaya ka mina. Leyi i buku ya vutomi bya mina, i buku ya vutomi bya mina. Ku ri hava na zingi hi leto penda ntsena, to hahlukela bya xisaka xa tuva. Leyi i buku ya vutomi bya mina, i buku ya vutomi bya mina. Lebyaka xirinda a swi byi fambela, hi ku tekara a yi byi khulumela. Vana va swisiwana mi va vona va kona, kumbe swa fana na vona va na nchumu. Lava va swi gwile na vona va kona, kumbe hapana swa fana swisiwana. Hi ze hi va hembelo van'wani va hi rhandza, kambe vatswari va nga yimi na swona. Lava n'wana wa mina a nga teki hi loyi wa xisiwana, u ta lovola hi yini? Va rivala vusiwana byi mina, a hi bya mina, bya vatswari va mina. Vatswari vo tala va tiloyele vana. Vo tala i swivuya hi timhaka ta vona. Vatswari vo tala va tiloyele vana. Manje tinhlolo hlolela n'wini wa tona. Vatswari vo tala va tiloyele vana. Lava va timali se vo tlanga hi vona. Vatswari vo tala va tiloyele vana. Ku va swiphilisani va ta loko yi banda. Vatswari vo tala va tiloyele vana. Tshiketani swihlangi swi tindlela swa swona. Vatswari vo tala va tiloyele vana. Ni ri tshikani vona va tindlela swa vona. Na ta tsala papila ni ri rhumela kaya le tlhaveni, mi komba na vaakatiko. Ta tsala papila ni ri yisa le kaya le tlhaveni, mi komba na vaakatiko. Mi hlengeletana le khorweni, mi va hlayela na vaakatiko. Loko mi heta mi ri yisa ka xaka ra mina, mi ya n'wi byela ku ri a ni chuwangi. Loko mi heta Leswinene va swi lavi. va lava ku ni dlaya va mina ni lava. Leswinene va swi lavi. Tiko leri nyika mina madlayisane. Leswinene A va va swi swi lavi tiko leri ni kurisa tiko ka vona swi kahle. Leswinene A va va swi lavi. chuwange nge xaviseriwile le nkamba. Ku na kwetlembetano ni nyameni, va vutetana hi vutomi bya mina. Ni gonyisiwa tshava hi rivese, ku ve nandzu wa mina mali a ni wu tivi. Ni tekisiwa rendzo lero leha, ku ve lani ya ku mina ku vona. Mi ni kombiwa ndlela leyo leha, lani ya ku ve na ku vona. Na vusiku a ni tleli hi tifeme ta vona, va ni lava hansi va mina ni lava. Nandzu wa kona i ko ku yimbelela, ku ve a ni chuzangi mina nyiko leyi. Loko swi hlawuriwa i nge ni tlangi bolo, swi tiva hi Xikwembu xi nga ni nyika swona. Ni ri dlayani va mihanyi ndi n'wini, mi ni nge mi rhabeni misava ya n'wini. Loko se ni file ni nge tati mambirhi, na rin'wana ni nga tati naswona swa fana. Ni ri dlayani va mihanyi ndi n'wini, mi ni nge mi rhabeni misava ya n'wina. Dlayani va mihanyi ndi n'wini, musi hambi no lova hi ku a mi nga fi. Dlayani va mihanyi ndi n'wina, hambiloko no lova nyiko a mi nga teki. Dlayani va mihanyi ndi n'wina. Xi na n'winyi va mihanyi ndi n'wina, a ni seti wa mina mi ta n'wi nyiketa nuna na. Va mihanyi ndi n'wina, musi vana va mina mi ta va kombeta papa. Va mihanyi ndi n'wina, vamakwenu va mina mi ta va nyika un'wani boti. Ay, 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 ay. Hey, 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 hey. Ay, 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 ay. Hi kumile ka makamu kwala ka malamulele ka mava hi le ka mavambe ne Ya, hi le ka Mavambe, le ka ya Mavambe. kwala ka mavambe kwala hey vunanga bya kona ku xonga n'wana madala hey mi pfukile e pfukile hi pfuxela n'wina a hi pfukile n'wina madala hi ri ha khensa ku amukeriwa la kaya ka n'wina vunanga lebyi mi hi amukelaka hi byona byi xongile swinene ha tinyungubyisa hi n'wina ya yeah okay right ku na vanhu vo ku tala lava lavaka ku tiva ku ri i mani Oscar Makamu okay Oscar Makamu Oscar Makamu kahle kahle vito ra Oscar ko va stage name ri ve stage name hikwalaho ka ku kusukela le ndzhaku le yeah a primary a ni tirhisa rona okay a primary a ku ri mina Oscar so ku fika lava nge a hi tirhiseni mavito lama ma nga ka certificate so Okay. ka xibukwani xa nghohe ni hlaya pasini Oscar Makamu i Kulani Victor Makamu o i Kulani Victor Makamu yeah ra Oscar a ri kona ko va loko mo lava Kulani a mi nge n'wi kumi Okay. mo fanele mi lava Oscar hikuva mi nga ta kuma yena ya n'wana madala sweswi mi nga swi vula la swi ni tisa ka question yin'wanyana Yeah. ya ku i khale na ku mi vutisa yona ku ri se ku ya hi swona Oscar Makamu i stage name a ni ri yeah good because loko ni yingisela music wa n'wina wu kahle swinene ende na swi twa ku ri a mi tsali music ku fana na hina leswiya swa ku ri ni ta tsala layeni yin'we yi yimbeleriwa ka 20 ka risimu rin'we music wa n'wina wu na content wu na wu na wu na wu na vuenti swinene ti-lyrics ta n'wina ti va ti tele lahaya swi fana na loko munhu a tsala kunene a ri ku tsaleni ka buku hi loko loko ni ra ku ringeta ku kombisa vanhu ku ri ni vula njhani Yeah. ku na tilayini ta ku tala mi va ku mi ti endlini laha so mayimbelelelo ma n'wina ma ni tsundzuxa xitayele xa Solly Makamu ni mi nga vula ku ri vito lera Oscar Makamu ri hlohlotele hi lera Solly Makamu hayi khona okay Solly Makamu ni sungule ka yena ku recorda oh ni sungule ka yena ku recorda a role model ya mina i Matshwa Bemuda okay role model i Matshwa Bemuda ne Yeah, yeah. mara mi sungule ku recorda ka Soul Ka Soul Makamu Makamu, yeah. ya a swi hlamarisi ku va vito ra n'wina ri ri ku ri Oscar Makamu because n'wina swa endleka mara mi nga swi tivi Yeah. ku va mi sungule ka yena ku recorda swa endleka ku ri na ti-influences ta yena ka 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 masungulelo ma n'wina mara mi kuma ku a hi swilo leswi mi va ku mi swi tekela enhlokweni ngopfu na na mi twisisa ya se swi nga va swi ri hi ndlela leyo because ni sure ku ri va kona na van'wana le le kaya le va na ku pfa va bayiziseka loko hi ku Oscar Makamu na Solly Makamu swi ni tekele nkarhi wa ku leha a no a no khanda ni Yeah. swi ni tekele nkarhi wa ku leha ku ri twisisa ku ri okay Oscar Makamu hi wini kasi G1 hi wini Solly Makamu hi wini things like that so swi ni bayizise for nkarhi wa ku leha until ni hetelela ni hlangana na vanhu va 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 ni va ni vekela kahle erivaleni ni munhu wo sungula ku va na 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 ku bayiziseka so kumbe mi ze mi nga hlangana na swona n'wana a vula swa ku yelana leswi ni vulaka swona ko va na lava nga kotiki ku swi hambanyisa vhele va kona yes Yeah. Ende ku ri ku music ya hina vambirhi a yi fani a yi Yeah. fani no music a yi fani leswi a ni ringeta ku vula swona a ku ri ku na yena loko a yimbelela u tirhisa tilayini ta ku Ta ku tala leha, oh, a swi okay. tali a swi tali ku repeat repeat swilo swa yena but music wa n'wina a wu fani wa n'wina wu na wu romantic loko u langutisa hi side ra ra music wu na wu na ti-lyrics ta swa twala ku ri mi rhandza ku ku themendhela n'wansati in most cases se swa tikomba ku ri mi munhu loyi hi nga vulaka ku ri i na nsati ya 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 i ntiyiso wolowo ya swa twala ka mi nga teka. yes swa twala ka ti-lyrics ta n'wina even though mi nga ka mi nga mi nga yimbeleli hi nsati wa n'wina straight mara swa twala ku ri mi mi hlawula ti-lyrics hi vukheta hi mhaka ku ri mi mi va mi langutise ku hlonipha munhu loyi mi tshamaka na yena ya i ntiyiso wolowo i ntiyiso lowu nga helela ya hina hina hi na vona vavasati mara ho pfotlosela ho tsala tsala ti-lyrics tin'wani ti ri loko ni suka laha ni ya ni ya lani ni ya le ni ya suka le ni ya le mani u swi langutisisi Se ku yini yi- na mhaka Ah, mara ni twisisa ku ri before hi fika ka level leyi hi rhange hi holova ka ku tala va ze va amukela va ku swi ri twisisa ku hayi khona ah lexi lexi ho ni xi tshika xi ti huwahuwela Yeah. as long loko dyambu ri hela xi vuya kwala kwala kaya okay right mi nga rivali ku laha mi nga kona hi le ka rhandzana ni magaza hi le ku tiphineni na Oscar Makamu la so Oscar Makamu yeah mina loko ni yimbelela ni rhandza ku cincacinca mavito va ta kuma mapele nghunghunyani mapele the boss mapele yini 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 i believe ku ri swilo leswiya leswi hi swi endlaku leswiya swa ku tatisa mavito Yeah. swi hetelela swi swi endla ku ri vanhu va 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 kota ku ku hambanyisa ku ri swilo leswi i swa mapele I swa mapele, mapele. Ku na yeah. mapele pele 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 laha ndzeni, yeah. So ri kona vito rin'wanyana ra ku okay ku fana na sweswi ku nga Oscar Makamu Mina a ni ta ku maybe nkarhi wun'wana a ni ta pfa ni ti vitana because va Oscar hi hi xitalo va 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 ku va Skavovo. Maybe a ni ta ku Skavovo, hi mina Skavovo. Ku fana na sweswi a ni kombisa hi swona swa swa Solly Makamu ku na ku a va ku hi yena G1 ma vona sweswiya. Yeah. Mina rona vito ra ku yelana leriya. Ri kona vito va ku Majuvani. Va ku i Okay. Papa Beki. Okay. Okay, that's nice. Yeah. Yeah. Swa tsakisa ngopfu loko artist yi ri na mavito lamaya hi pfa hi ku vitana yena nyana hi rona hi cause loko yi ku Oscar Makamu even though i stage name Yeah. munhu i hleketa ku i vito ra le pasini. So nkarhi wun'wani u lava ku huha a nga lavi ku va formal. Ene ku na ku munhu a ku kulani. Hawa a a swi easy ku ni swi twa ku u vulavula na Eish, mina. A ku yeah. Victor a nge le ku vulavuleni na Yeah, mina. yeah, ne? Eh, u fanele ku Oscar na swi twa na mina ku ya se u vulavula na mina. Loko u ni Yeah. vitana hi lera ni nga pasini a na twa nga ri ku vitaniwa lavan'wana ni nga tlhelo ka Yeah, vona. yeah. Ende mi kuma ku u vulavula na mina. Swo endla mina ntsena ku ri kumbe na n'wina swa mi endla ku ri loko munhu a ku mape hi mapele what what ni twa ingaku ri a nga ni hloniphi ku fana loyi a nge kokwani mapele or loko a ta ka n'wina a fika ku he Oscar what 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 a mi a mi vi a mi feel ingaku ri munhu luya wa mi u mi endla ingaku ri No, normally i celebrity a yi hloniphiwi. Okay. Loko ni kha ni ehla ku hlanganisa n'wina ni hlangana swihlanganisa swa swithutsiso. Yeah, yeah. Xi ra he Oscar Makamu leyiwani. Eh. Swi ntsunu ngopfu a Yeah. swi ringani ku ni Yeah. vitana wena. Yeah. Oscar Makamu, U ri Oscar a yena Makamu. mani? Yeah. Lexin'wana xi ku u ri a he Oscar Makamu ke. Eh. Se ni hleka ni nga swi hlamuli. A ku nga ri na ndlela yin'wana a swi nga ta ku a hi vona buti Oscar Eh, Makamu a swa ha ri swi twa nga ri- a swa ha a ka ha vuli ri swona. rona ende a hi swona. Loko a vulavula na Oscar Makamu u fanekele a vula vito na xivongo. Loko a nga vulangi vito na Yes. xivongo u twa nga ri a nga vuli swona. A ku Yes, buti yes. a nga ha vulavuli A ka ha ri swona kahle swona kahle. sweswo. U fanekele a ku Oscar Makamu. Yeah. Ni kombela ku tlhelela ka track yin'wanyana ni nga yi twa mi performa laha. Ku na van'wanyani ku na miyisa n'wana mi nga vula vito ra yena mi nge yena u kule kahle ha ka vona ku ri na tiyindlu ta mazingi i i mani? I Glen. Oh ka va Glen ku Ka va Glen. va kahle. A wu kuli ku ri kahle. Papa va tirha kahle. A ku ri n'wana wa le Bantsini. Glen Glen mi kurise vakulukumba lava ku va va Glen n'wina va Glen. Va Glen mi kurise va ni sure ku ri hi n'wina a mi karhata ngopfu. Mi a va karhata va Glen. Okay right. Mara a ni nga la ku vutisa ngopfu swona. A ni la ku vutisa ku ri mina ni believe ku ri loko munhu a ri ku yimbeleleni a hoxa vito ra ndhawu kumbe vito ra munhu. Yeah. Swi va na ntikelo, swi tisa ntikelo wun'wanyana wo karhi. Swo va ka mina ntsena kumbe na n'wina mi fila hi ndlela leyi? Ya swi va na ntikelo cause loko ku ri ka lava va tivaka situation ni. Va swi twisisa ku a nda ti hembi. Yeah, yeah. Swi va muxi ngopfu hi nkarhi luwa Yeah. So for local ya wena na lava tivaka munhu luya. Yeah, yeah. So it's very wise ku ri loko i tirhisa vito ra munhu u endla music ku va ku ri munhu loyi a nga popular. Va nga ta swi tiva ku ri oh xi vula swimanimani, oh n'wi tiva damani endla xihembe. Wo fana na yena loyi i dokodela ra meno. Ma swi vona hi leswi a ni vula swona. Hina hala kaya hi rhandza ku tirhisa Boy Mchangani. Yeah, yeah, yeah. Boy Mchangani mi ta n'wi tiva hi yena founder ya Palms le a Soweto. A Soweto, yeah. A xawela. Okay, right. Mi nga rivali ku hi le ka Rhandzanani Magaza vito ni Mapele the Boss. Ni tshame na Oscar Makamu hikwalaho ka Mavambe ka Malamulele. No lava ku tiva nyana two things before hi famba nkarhi wa hina wutsongo because hi realize ku show yena yi teka nkarhi wa ku leha se hi hunguta hunguta nyana ti-minutes leti. Track leya vunharhu liya mi nga yimbelela laha. Ya papila. Ya, ya papila. Ni sure ku papila leri a ri tsaleriwa munhu i beef track liya. Ndzi no track liya i beef. Track liya a no la ku vutisa kumbe ni byeriwa no i beef. Hi n'wana madala hina swa ti-beef ha swi twa. Mi tiva ngo beef. No la ku tiva ku beef wa mani. Yo we. Leri ya papila ka n'winyi wa rona ri fikile. N'winyi wa rona loko se ri fika ri twala ingaku ri hlayiwa hala na hala. Yeah, mara loyi Loyi a ri ya ka a ri yena ya ka straight. yena, u ri kumile. Ko va na ku twa ku hey laha a bifa mani, laha a bifa mani. Hayi khona a ku nga ri na artist a yi bifiwa. A ko va papila ri Ko va tsaleriwe papila munhu. leri a ri tsaleriwa munhu. Mara loyi a ri ya ka yena u ri U ri kumile. kumile. Yes, yes. Endzhaku ka loko ni vi na ku vaviseka ko karhi. Yes, yes. For nkarhinyana loko ku yiwa dibini leyi. Yeah. Ni dye na mali ya le dibini, a na ha yangi dibini. A ni ri ku vavisekeni hi siku leriyani. Yes, yes. So ni koti ku va ni tsala papila siku ro reriya ra ti 7 ta November. Lera ro munhu loyi a tsaleriwe papila leri i na matimba ya ku hlamula papila leriya hi nghoma na yena kumbe a hi nqambi? A ni voni ku a nga va na matimba ya ku ri hlamula. Mara i nqambi munhu loyi? Hayi, a ngo va ntlambi. Yeah, yeah, beef number 2. Munhu yaloye ntlambi mara a nga recognize ku i ntlambi. I number 2 beef yaleyo. Ni sure ku ri papila leriya ri ya ta hi number 2. Number 2 ya rona ku ta ku no va ntlambi a wu ntlambi. Ha wa vaviseka. Wena i nga bifiwa i swi tiva ku va bifa wena. Tana ka hina hi ta ku ku byela ku ri tatisa so, tatisa so. Hi nga n'wi bifa misa loyi. Mina ni to va ni ri ka background ku a na ha na beef. Yeah. Hi leswo. Oh, mi humile bifini. E hawa no hayi ni swi ni swi tshikile leswa swa tibifi hi endla swilo swa kahle vona vanhu va le ku hi languteni n'wana madala Yeah, a yeah, swi yeah, nyiki nyana swi sasekile, a swi swi tsakisi nyana ku ri vanhu va hi langutisa hi ndlela leyi swilo swa kahle hi duma hi mintirho ya kahle Swa tsakisa. Ko va ku na rona a ri ngo va bifi ngopfu, ko va ku ku na mintiyiso yin'wanyana a yi a yi vulavuriwi. Loko munhu a ku vavisa wa swi vula ku okay Ni tshama loko ni ku swi ri vula. loko ku ri leswiya swa ku i fane i dlaya munhu n'wi dlayi xikan'we u vona ku u ta ni benefita tshama ni swi yini. vula vanhu va kota va va- vanhu va le ku tsandzekeni ka ku twisisa la ku ri hina hi ti-artist Yeah. Loko u kwatini swin'wana u ta swi humesa hi Wa swi nghoma. humesa hi nghoma, yeah. Eh, wa swi humesa i lo kwata wa Yeah. swi humesa hi nghoma unfortunately swi ya fika ka ka vanhu lava yingiselaka va ku hey leswi swa fana nga endli mara va rivala ku ri na wena u munhu na ti-feelings. Yeah, and then loko u ri tsala papila leriyani ra ra hlayiwa ka mukhomi. Okay. Ra hlayiwa ka le Gumbani. Exactly. A ri nga yi Gumbani, ri yo tsariwa ku ri ya a tlhaveni, a ri le tlhaveni, ra kwala Ku fana tikweni. na un'wana wa le Gumbani va nga n'wi tsalela papila mara leswi a hi le ka swona a ri oh a ri ra la Ra kwala tikweni. tikweni ko va ku ri ri ya hlayiwa kun'wanyana. Ah, mina na vatwa va le ku vulavuleni papila leri a hi ra la tikweni laha. I ra le ka tiko leriya va nga vula rona first ka mukhomi. Hawa ni sure ku ra ka mukhomi. Hayi, a ri a ri fikangi. A ri fikangi ne? Eh, hayi. N'winyi wa rona u ri kumile. Ko Yeah. va ku loko u kha u vaviseka wa za u u ri tsala u nga lavi ku ri tsala. Ya no a ni va blame ka ku tsala mapapila ma ku fana lama na mina ni ngo ri tsala rin'wana mara ni tsalela munhu wo karhi special. Loko o lava ku ri humesa ri tisa vanhwini i to va lo ri tisa yena mara ni to va ni lo tsalela yena hikuva ni swi twisisa ku ri loko se i tsalela na xitshungu van'wani va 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 nga ri nga va khomi kahle Yeah, papila. yeah, yeah. Na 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 ku ni twa vanhu vo tala. Yeah. Loko va twa ni ku xaka ra mina va twa Yeah. nga ri ni vulavula hi G1. Ende a ku na lexi nga ni endlaka ku ndza ni tikuma ni ku Okay. G1 1 2 leraro Yes, ni yo yes, yes. doja ku ya ka Mdavula a ni fanele ni yisi ka Oh, Mdavula. G1 huma ka Mdavula. Huma ka Mdavula. Okay. Hala tlhaveni ku na Cyril Makamu swi swi vula ku ri loko ku ri Ta vuya musi. Se lero loko ku ri ku a ku ri ku papila a ri ta va ri kongoma na Cyril Makamu halayani because a tlhaveni ku na Cyril Makamu so a ri nga yi kona. Ko va hi ku loko u endla swilo a wu langutisi ku tlhelo ka wehe ku na mani cause loko wo langutisa ku tlhelo ku na mani Yeah. u ta heta u nga ha endlangi nchumu. Yeah. Eh, Yeah. ende loko hi ya hi ku langutisa ri na ri na swilo swin'wanyana swo swo biha biha xikarhi so Ah, sweswo swi tolovelekile loko va u nga pfala koti papila ku va va ri pumbanisa munhu un'wanyana ka timhaka ta vusiku ku na timhaka ta vusiku laha ndzeni kahle Na kahle swi so twisisa ni a ri ri twile. hlanganelo na G1 lava va ri Yeah. hlanganisaka na G1 Ah, nkarhi wun'wani ti-fan ta endla sweswo swa ku wena u ti tsalele swilo swa wena kahle ti cinca ti ku u vula swimanimani Yeah, ku ve yeah, yeah. swilo sweswo swi le A swi hlangani, kule swi le kule ngopfu. Last last futhi no rivala ka ti-show leti hundzaka ku na siku rin'wana nga tsala post post yinene ka Facebook Yeah. ni ku tinqambi a hi tshikeni leswo nghena xitejini hi nga ri na vacini va ku ya u vula beni u vula beni wa nga fiki ku beni wa nga fiki ku beni hi n'wana madala a nga ri kona nhlokweni ya mina diamond ma swi twisisa a nga ri kona mi swi tshika sweswe swa ku loko ni tsala swilo mo ku i vula beni he vanhu va hosi hi hanya vutomi hi ndlela ya ku basisa swilo hi lunghisa swilo mo onha mo kokela le loko hina hi karhi hi famba hi layeni a hi Na- na, tshikeni na, na loko va nga swi twisisi ku leswi swi nga kha vula mani swi kahle ku tshinela kusuhani na munhu u twisisa ku ri Exactly. kahle kahle laha a wu vulavula na mani yes swilo leswi a swi ta hi builda hinkwenu loko va ku vitana ku u ya performeni i va i ri na vacini laha swi swi endlela wena vito kahle Yeah, swa tikomba ku ri 'cause u organize normally tingoma leti va ti tiva Exactly. Fanele va komba something Ma yi xintshwa. twisisa. Va kombinyana something. I remember loko ka ha nghena fashionini swa ti-DVD loko na ha ri hala na ha ri hala na ha tirha na va Mr Bow hale Mozambique ne. Yeah. Loko ni ri a ni nga si va na movha loko ni ri tithekisini kwahala loko se maybe ni fanele ni muka vafana lava va ku xavisa ti-CD wa ma va vona. Ni va vona vona. Loko va jikisa jika, jika laha tithekisini va xavisa ti-CD a wu ta twa mhani lava na va bale swa komba swa komba meaning ku ri va lava ku Va lava ku vona vona. something Va ti man. tiva tinghoma. Yes va lava ku vona na va lava ku vona something man Yeah. so a hi kombeni vanhu something maswisisi swa vona a hi kombeni vanhu swilo swi vona hi leswo n'wana madala nkarhi wa hina u ntsongo ngopfu mara Lexi ni lavaka ku vula xona i ku music wa n'wina wu ni tsakisa swinene ni tsakisa hi ti-lyrics ta n'wina a ti ti-lyrics ta n'wina as you said ku ri mi langutisa ka munhu wo fana na the late Matswa Bemuda ti kahle ngopfu ni rhandza loko se mi vulavula hi swa rirhandzu laya mi ba tilayini ta straight ta ku swi twala ku ri munhu loyi u lo tshama hansi a swi pulana swilo leswi a ngo lo fika nghena a studio a fika ku phalaphalaphala 2 minutes u humile ma swi twisisa ma prepare ne hi laha ni la ku twisisa kona ma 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 tsala straight ku tsala kusukela ku sunguleni kwele ka volume 1 ku fika ka 11 na 12 leyi faneleke yi huma sweswiwani Yes. ka ha tsariwa okay right se loko mi tsala mi va mi langutise vaseketeri va n'wina hi miehleketo ku ri ya loko yi fika laha na swi tiva lama ma ta behavior so ne Eh, ni twisisa ku artist yin'wana na yin'wana yi na target ya yona yes yes eh ma vona ku ni ta vuya ka ka manyoro Yes. a yi ngo va love song yes ko va hi ku ntiyiso lowu nga laha ndzeni kwahala nga wu tiviku Yes. mara a hi wu vulavuli yes yes no na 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 ni yima na n'wina and one thing lexi ni xi lavaka ni xi ni tsakisaka i ku mi nghenile ka ka xitayele ka swa vunanga mi va mi va special hi hi mayimbelelelo a mi nghenangi mi ti endla Benny mi nghena mi ti endla post mi or Mapele Yeah. or Joe feeling liya n'wina liya a yi nga ha ri kona since obviously na xitayele xa Matshobe Bemuda va lovile so i swilo swa kahle kwalani mi va mi lemuke swin'wanyana ku va mi nghena mi nga ngheni mi kopela munhu un'wanyana swi va okay i loko u wo ya hi ku munhu un'wana u endla so u endla so na wena Yeah. hi ku landza munhu luyani u ta Yeah. fika kun'wanyana u nga ha swi koti ku ya mahlweni Eh. so normally i ni tlange tikatara kusukela hansi va kha va ku ha music wa xikhale music wa xikhale Yes. sweswi va vuya tikatarini va ni kuma ni ri kwala tikatarini exactly so va vula ku hina hi nga na tikatara makaya hi cukumeta tikatara letiya because i i xitayele xa music Yeah, yeah. swi na vanhu va swona A ti vanhu ri va kona hosi tinghoma letiya a ti a ti humini ka timhaka ta tikatara yeah eh vanhu vo tala va nga fika va tshika music va jikela kona Yeah. mara a ni jikangi okay a li ni yimi ka that line ya good mina good good like ni vula ku Thomas Chauke loko a vo cinca music wa vona hi nkarhi lowa a va fanele va nga tivekangi kumbexani 'cause loko a vo Yes. khoma laha va tshika va khoma laha va Yeah. tshika munhu va va kota ku n'wi recognize loko a yimi ka ka good line ya yi one good good sweswo hi va swi vitanaka consistency mina mi mi consistent ka leswi mi swi endlaka vanhu va ze va mi Va za krema va va mi krema va mi kwalaya. krema va mi tiva hi Hambi va nga swona ku ma swi langusangi twisisa u za va ku langutisa ya ma swi twisisa so hi leswi swi onhaka va mapele va nga humeleli a xi khoma la xi tshika xi ya nghena le xi nghena le xi nghena hi swa ri xi nghena le ma swa ku hi onha hi onha yini Yeah. voice ya kona yi pfumela Yi pfumela hinkwaswo hinkwako, yeah, loko u yona na tisa pfumela. xingondo swo nghena. ba i tisa yini swo ba so swi endla ku ri hi onhaka n'wana madala hala na ringesa hala ivi munhu a nga ha swi tivi ku kahle ni fanele ni va ni ri kwihi kwini ma yi twisisa okay hambi swiritani laha mi nga kona hi le ka rhandzanani magaza a hi tshame na Oscar Makamu kwala kambe mi ri le hi le ka mavambe ka mavambe la so hi khense nkarhi wa vona ni la ku tiva ku ri loko va mi lava ti-bookings kumbe va lava ku mi followa hale ka ti-social media va mi kuma njhani okay ka ka social media ni tele ngopfu Twitter ni kona ka Facebook ni kona i Oscar Makamu ma n'wi tiva vo tala a page-ini i kona Oscar Makamu na Majuvani Sisters so hi tinambara mi ni kuma loko mi lava ku ni buka 073 902 5578 073 902 5578 i nambara leyi mi ni kumaka yona loko mi ni lava swi nge endleki mi nga ni kumi loko mi ka mi nga ni kumi ku na nambara ya kulukumba un'wanyana laniwani ni tirhisanaka na yena ngopfu ya 073 773 8048 073 773 8048 i mulweri yaloye N'wana madala hi nga si famba question yo hetelela yo ta la miehleketweni mi tshama mi tsala post yin'wana after ni tsale swin'wana ka hi endle swin'wanyana swa ku swa ku vulavula hi tinsimu tin'wanyani ni ti comparisa nyana ni endla xivhidiyo na xin'wana ni karhi ni vabya ni hleketa ku mi vula mina mara a no la confirma mhaka leyi a mi vula mina a mi bifa mina kumbe a mi nga bifi mina na mu ku no rivala marito ma kona mu ku kasi vanhu lava va ku endla endla leswaku mi te yini vanhu lava va ku endla endla leswa ti mi te yini okay leswiya swa ku reviewa music ehe va thole ma Analyze ta music. music i va huma va ndlisa ku yini vanhu lava thole mani or yini yini and then twaka nkulukumba leyo vula mina ni rivela a mi bifa mina ni byeleni ha hi nge holovi no vula ku ni la ku tiva ku a ku ri mina swi hindza or a mi vula mfana lowa ku huma gumbani na okay a ni nga vuli n'wina kahle kahle i ku lava analyzaka music kani A ni va soli, a ni va zondi. The problem i ya yi one ka vona ni yi vonaku. Loko a favor Mapele. Yes. Mapele hambi Mapele a nga bangi. Mapele ya A ba. Ya sola yi bi. Ma swi vona nyana? Yeah. Hi Ya hi sweswi Oscar yi hi bi, ya sweswi Mapela yi swimbirhi bi. swi nga kona. 'Cause Yes. i ku u nge vi u nge analyze music i kha i favor munhu wo karhi. Yeah. Loko hi fika laha ka ku analyze music hi humesa kumbe ni favor Mapele. Ni Yes. favor Oscar. Good, Hi good. susa Oscar hi Yeah. langusana na project ya Oscar. Yeah. Hi susa Mapele hi langusana na project ya Mapele. Ku Mapele u ta ku ni vulavuli njhani hi yena? Yeah. Ni tshama ni endla video ni ku va la ku biwa vafana lava. Yeah. Ya vanhu va nga yi tsundzukanyana yi kona laha ka page ra mina. Va la ku biwa vafana lava va na respect vo vo endla va twa vo vulavula ku rhandza so va delela delela ti legend. I swivanana switsongo. Swa swi endla ku hi jima swilo leswi va swi endlaka. Yeah. Loko Se- va kha va vulavula hi ndlela leyani u kota ku va na matimba ya ku phusha ku ya mahlweni. Exactly. Nkarhi lowu taka va nga ha It's quite vulavuli. funny loko va sungula ku vulavula hi Mapele va ku hey Mapele what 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 ni yena ni ya nghena studio ni ba titi tin'wana ti si huma. Hi swa ri ni swi vona ku ri ingaku Xikwembu xo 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 ni nyika power yin'wana ya special hi mhaka ya vona Se so. mara loko va fika laha va ni bambetela ni nga ri ku endleni ka swona ni swi vula ku a ni nge E nge kuli, pfuki ni ta ku ri yima ka level that's why yaliya. na va lava va rhandzaka vona a va kuli. Ni va na problem yaleyo taniya Eh, cause a no va na sweswo. nkingha ngopfu na vona nkingha ya vona yaleyo ya ku va rhandza. Oh mara a ku nga ri mina mi nga beef mina. Hayi na post yaleyo a ni nge se yi vona sale ni yi Okay. vona ka A mi ndzhaku. beefa mfalo le Gumbani. Ah, i bra mina na yena luya. Okay. A ni nga n'wi beef na yena ni ni ta ku na yena a yi fanele yi lunghizana na yena ku a nga Yeah. fevhi. A hi tlhantlhi hinkwenu ku fana. Okay. Hi Matsonga hinkwerhu hi magaza hi vagazankulu. Ase. Vumundzuku bya wena vumundzuku bya mina na bya mina vumundzuku bya wena a hi komananeni. Hi n'wina lavatsongo lavakulu a hi rhandzaneni hinkwerhu magazo va ka hino a hi rhandzaneni miri a hi rhandzanane a hi rhandzaneni. Hi Matsonga hinkwerhu hi magaza hi vagazankulu. Ase. Vumundzuku bya wena vumundzuku bya mina na bya mina vumundzuku bya wena a hi komananeni. Hi n'wina lavatsongo lavakulu a hi rhandzaneni hinkwerhu magazo va ka hino a hi rhandzaneni miri a hi rhandzanane a hi rhandzaneni. Himpela va ri murhumiwa a nga dlawa. Sweswiya swa tona. Meya mi ya n'wi byela na n'wina ku ri ni teri. Na to phindaphinda. He could be as usual. Ani ali ukangi kambe me ni nghena kwini mani ali u kume munhu kambe me ni nghena kwini ta ku wena u cacoye ta ku wena u tsumbela mbowu ta ku nyoxa ka munhu wa wena mina ti ni lava kwini loko a wu cacoye a wu ta tidyela u lowi loko a wu tsakile weno a wu ta tiphina u lowi loko a swi famba kahle a wu ta ti humela ka mino loko a swi famba kahle a wu ta ni rivala mino wa hemba wa ni misa wa hemba wa ni tsundzuka wa hemba wa ni lava u nge vulavuli mina so wa hemba wa ni misa wa hemba wa ni tsundzuka wa hemba wa ni lava u nge vulavuli mina nje wa hemba wa hemba wa ni misa wa hemba wa hemba wa ni wa hemba wa hemba wa ni lava u nge vulavuli mina so Mina swi ni fambela ku ni humile ka weno mina swi ni fambela ku ni rivele hi weno na mina ni ku misa se swi fambela moyeni ya wena ni ku ni ti mina se ni tsakile moyeni loko a swi famba kahle a wu ta ti humela ka mino loko a swi famba kahle a wu ta ni rivala mino wa hemba wa ni misa wa hemba. Okay. Right, na mamukela hinkwenu eka nongonoko wa hina lowu thyiweke rhandzanani magaza n'wina hinkwenu mi hi yingiselaka mi hi wachaka from ka tindhawu to hambanahambana ni ri ka n'wina ri peri.